Ema. Ini Ema Pendi. Ema su lia beta dari sana to? Iya. Beta su lapar ini, uang pas-pas ini. Sudah, ada sini. Potong makang. Kalo dia kan ya. Halo, guys. Tapi kamu kasi DP 50 tu ya, ada 50 kan, beta seng ada uang ini. Iya. Kalo dia nggak sini, kalo dia bilang. Halo, sabar. Ema. Ini sama Ema Fendi. Apa nih? Ada para pangeran YouTube. Oh, iya. Kita sekarang mau biking show, biking bapa pung kubur. Saya begini, kita bikin supaya kau ada uang bensin dolo.